Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Yang pertama, narampei Puang Allah Ta'ala ilalang akorang malebbina, Pak Ibu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malewe'ni tangkalingai ayae. Bahkan setiap yako engka to mate, tuli ero ipau inna lillahi wa inna ilaihi. Artinya apa? Sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah, dan insya Allah idi maneng engkae hadir, Pak Ibu e, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya naolai alena tomatoatta almarhumah Hajjah Masyitah, tabehe anu melo maneng mo yola. Cuma alena tomatoatta lo yolomi, Pak Ibu, di. Iya. Kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, akan merasakan apa yang dirasakan oleh ibunda almarhumah Hajjah Masyitah. Cuma de' mi narusse makkada appanna. Iya, de' mi narusse makkada niga yolo. Idi ga yolo atau iya ga munri. Inaro de' narusse, Pak Ibu. Di? Persoalan di mana, kapan, apa penyebabnya itu menjadi rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Alena almarhumah Hajjah Masyitah, wangkalinga kareba, Pak Ibu, tabe, de'na malasa. Jadi, melo'mi kasi manre sanggara, lalu kemudian engka melo lo nala, saji ga? Iya, melo'i manre sanggara, kebetulan engka melo lo nala, okko toni ro maja'na sedding, meninggal dunia. Jadi kami, Pak Ibu, iya tu yasengnge amateang, tania tu to malasae mate, tania. Ina buktina. Tomatoatta almarhumah Hajjah Masyitah buktinya bahwa, wah, de' jipa, tania jipa le to malasae mate. Nasaba bennengngi to malasae mate, Pak Ibu, de'na gaga to malasa okko rumah sakit. Mate manenni tu okko rumah sakit. Iya. Tania to tomatoae mate. Iya, bennengngi tomatoae mate, namitta di matena tomatoatta e. Pada ita kolena kaminang macoa. De', bo de'. Iya. Ya, Bapak Imang. Alo-alo, bilua'na mi pute. Jadi tania to malasae mate, tania to tomatoae mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya matewe, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Makkedai Puang Allah Ta'ala, semua manusia ada ajalnya. Iya, itu disanga ajal, batas, Pak Ibu. Iya. Tapahamo bahasa Patinjo, ya? Oh iya. Jadi, bahasa Patinjo, nak? Oh iya. Oh, aja, nah. Oh iya. Jadi, iya tu disanga ajal, batas. Iya. Iya tu sengnge ajaleng batas, Pak Ibu. Jadi, tapi ipabbasogi niri di. Kau, nadapi memang toni ajalenna. Mana mari masa di teh? Oh iya, iya. Tamaki, tamaki. Aja kita tettong apa maitetta ka ko mata siaka ya, Pak. De' nangka nasijang ya ko mata siaka, Pak. Selamanya tak 2 jam, 2 jam setengah, 3 jam. Ya, magai. Tapoji moga? Oh, iya. Iya, baik. Iya, talengi kadera. Jadi makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, "Wa likulli ummatin ajal." Setiap manusia, kata Allah, ada batasnya. Fa iza jaa ajaluhum. Iya ko nadapi ni ajal pura napattantue Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De' naweddingi pamaju, Pak Ibu, makkotoparo de' naweddingi pamundur. Iyanae alena tomatoatta almarhumah Ibunda Hajjah Masyitah. Namu pekkogi batena mapoji lakkainna lokko ri almarhumah, de' to naulle makkada, "Weh, aja jolo je malakal maut e. Ipoji mopi je kasi e malakal maut e. Melo mopi je kasi sibawa manre, melo mopi je kasi sibawa matinro malakal maut e." Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapi na ajal pura napattantue Puang Allah Ta'ala, namu kenroki melo lao, Pak Ibu. Iya. Sementara ki makkelong, ada yang viral di media sosial, Bu. Purani kataita? Lagunna Johnny Iskandar nabawaka pa putus cinta. Aku bukan pengemis cinta, bakor sisero aji. Wacce batena majjoge-joge. Pas tudang cinampa pa melo malagaya tudang ko birinna panggungnge. Mate toni. Innalillahi, naita onnang Pak Imam. Jadi hati-hati ke, Pak. Okko mututu jokkata, jokkata, Ibu, oh, Ibu. Oh, Besti. Okko mututu jokkata, jokkata, Bunda. Ih, naumungka seki Pu Imang. Innalillahi wa inna ilaihi. Ninga sejero mate. Karena kematian, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, pada mejekko remo mani makkukiwi. Nasangnge ketomatoa maccuri-curita ko si deppe bola nasang, iyaro riolo na to matewi to malasaimi. Na iya je makkokkoe na, ai. Baru-baru mo je la, mate si. Pada je nasang ko remo mani makkukiwi to matewi. Canggih toni nasang amateangnge makkokkoe. Masya Allah. Iya. Pengalamanna naseng alena riolo, malasa-lasa anu kasiro, de namitta mate. Iya, tapi iya naseng makkokkoewi. Iyanatu ampai engka ko suppa pai nataliponi ka. Halo, assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz, engka ga wettutta wenni Araba, wenni Araba iro wettu ro? Akkaraka, agaro kareba? Iya ko weddingngi puminasaki membawakan takziah, Ustaz. Akkaraka ba, insyaallah. Ustaz, herang aja naseng mita kasiro bali bola, Ustaz. Akkaraka, halo, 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 pa aja to herang ya, ku amate apa nasangai herang, Ustaz. Pegogi carana de ku herang, Ustaz. Baru-baru moja kasi lalo ko tiolo bolai. Lomi kasi masessa na tappa solla na mate. Tai pa. Karaka halo, aja to herang pa ya ku amatean nasangai herang ako iya, Ustaz. Na, de pada sa ku salaya deng, Ustaz. Baru-baru moja kasi lalo ko tiolo bolai. Lomi kasi masessa, Ustaz, na tappa solla okko bujungi na mate. Iya ro pa herang. Akkaraka, pa aja lalo, Pak. Aja to herang ya ku amatean nasanga herang, Ustaz. Makaraka aja. Iya. Nasengngagana pale musti ipigau sesa makaraka halo, halo, halo. Iyami naweddikki herang, iya ko mettani matena namoto massessa. Namu iya lari to. Di, Ibu di? Tapi iya ko tau sehat lalo ko telo bolatai. Namate. Itulah yang ditentukan oleh Allah, itulah yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro ya mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, maka Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Iya ko nadapi najalo purana pattentui Puang Allah Ta'ala, de naweddingi pamaju, makkoto paro de naweddingi pamandara. Kone, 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 tapenda di. Iya. Pada ita ko mappasuru mani tuan rumah, iya. Iya, iya, kone, kone. Iya. Iya, ko iya melo tabawang, kone. Iya, ko penonton. Melo sekilo kenro. Aja, kone ro. Turani. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mega to sading iklan nako matasiaki ko kanni. Iya. Makanjani. Ya, ya, ya. De'to nakanangi ko, de' nacenga. Iya. Kalau manganna lo malah gabus. Iya, terima kasih banyak, Pak Ji. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka de' Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikumul maut." Kenro ko naseng melo lao, he jamaahna Masjid Nurul Huda, kanni naseng Puang Allah Ta'ala. "Aina ma takunu yudrikumul maut." Kenro ko melo lao. Kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Jadi tabe pae. Opa. Oh, opa. Opa. Iya, tabe sama-sama mau ki pae. Ai, piko je carana. Tabe jam 9 tepa aja na pale pae tete asera, Dek. Iya, insyaallah. Magai. Jam 11? Tapi lama bunuh stasi. Iya, baik, baik. Opa. Iya. Okko mi rosa ding heba, okko Bapak, ai matinro mana Bapak, okko. Oh, Bapak. Ya. Iya, iya. Oh, tinro maneng Bapak. Jadi, Bapak Ibu, aja na tailau yang mateangnge, nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yudrikkumul maut," kematianlah yang akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Iya. Oh, Ibu. Aja na tailau yang mateangnge, Bunda di. Pak, biasa toji tu makkunrai ko masussa-sussa ni pakkaliwenanna, biasa ni massu adanna makaleleng. Ai, iya ko makkoni sussa lebbirang ni matewe. Biasa ki, biasa ki. Jadi jujur, jujur ni. Aisyah, Aisyah, kira dek, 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 dek. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ternyata iya ada-ada iya naciangi agamata, Bunda. Iya. Tapi iya ko engka masussa-sussa pakkalinangnge, angkat mohon tangan kita, berdoa kepada Allah. Apa doanya? Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Apa lagi? Nah, jadi, iya, aja nana ulangi, Bunda di, tapi pae malam ini insya Allah taksiana almarhumah Bunda Hajjah Masita didokumentasikan oleh dua channel YouTube. Biasa mana mau ki menonton YouTube? Weh, tabe, he, tai-tai baja, insya Allah kita upload jam 6 pagi. Iya. Insya Allah, taksiata iwannewe 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, wedding mopi ni tappota. Wah, wettunna mate Haji Masita iye. Nenekku iye. Tapi ai mate ni ja iye, maputewi biluakna iye monrinna ustaz e. Jadi, 40 tahun yang akan datang, Puang. Iya, mate memang ni. Iya. Tania makkana baja, Dek. Masih lagi puhi manakap kasih. Itu ustaz. Iya. Jadi alena Pak Imam pada ko tomatoakku, Pak Ibu. Biasa ka matahlele sibawa alena hilaleng Pinrang. Iya, jadi. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi channel YouTube yang pertama tabe, Bunda di. Ya, ko menonton YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Masya Allah, itu nama channel saya, Dek. Nukman Besti. Yang kedua, channel Nasehat Bugis. Insya Allah, dua-duanya kita akan upload. Jadi, pakanjaki memang ya, ko tapputar kamera, pakanjaki gayata, Bunda. Iya. Pakanjaki gayata, Pak. Jadi, iya ko engka masussa-sussa pakkalinangnge, mohon angkat tangan kita, minta kepada Allah, Allahumma ahyini, eh Puang, iya ko maega deceng napapole iya tuo-tuongengnge we. Napatuoka, wa tawaffani. Tapi nayakia iya ko maega deceng napapole amateangnge, idi mani Puang. Inilah yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi aja netello ya mateangnge, Budi. Abesti. Aja netello ya mateangnge. Sebenarnya jadi dia tu cia mate, Pak, di. Apa? Sebenarnya, Pak, dia tu cia mate, mitau mi. Dengan aku apa? Ero. Dengan aku apa? Iya. Dia tu cia mate, mitau mi. Mitau mi napa? Makanya kalau lo, aja jolo kasi pongi. Dia paji tu mabbene. Magartu anak dara, ya aja jolo kasi pongi. Mitau mopi je kasi mate. Dia paji tu malakkai. Dia kena gua. Makko to janda, aja jolo pongi. Iya to megai waramparanna we mitau memang nasaba nallagaini matu. Iyaro galungnge nanae nallagaini, rotoi nallagaini. Nangkalinga anakna naseng, "We, Pak, de' sana marigaga ko mate ki namaega mokki je bage." Wah, iya tu nana tau de' tu gaga bintu ne. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makanya tu panritata, de' je tu cia mate, mitau mi, mitau mi nasaba maga. Persiapan kita menuju kematian itu belum seberapa menurut kita masing-masing, Bapak Ibu. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, soal mati, Pak, soal biasa. Tidak bisa ditakuti, nasaba iyaro amateangnge, meloki ceaki, ikhlas ki yarega, de' to ikhlas, ceaki yarega, meloki. Kematian akan senantiasa dah. Kullu nafsin zaikatul, tungke-tungke makkinyawae naseng Puang Allah Ta'ala akan merasakan yang namanya kemati. Siddimi rahasiana ko de' to melo mate. Ayo, Bu. Siddi rahasiana. Ko de' to melo mate. Aja to tuo. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, sininna to makkinyawae akan merasakan yang namanya kematian, pasti, kata Allah. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? "Al mautu babun kullun nas dakhiluhu." Iyaro amateangnge naseng Nabitta, siddi pintu, siddi babang, wa kullun nas dakhiluhu, dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu, kata baginda Rasulullah. Semua kita yang hadir ini, Pak Ibu, akan masuk pada pintu itu. Sure-sure malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. 10 menit, 5 menit. Mari kita manfaatkan waktu ini. Di? Oke. Tette 9 tu? Oh, iya. Na de' paja na tette 9. Iya, iya. Jadi, tapi, Pak, jadi, iyaro amateangnge, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. De'na nawedding itauri. Nasaba kematian sudah pasti. Yang jadi masalah adalah, tabehi, purani ga ipassadia alewe menuju kematian itu. Ini yang jadi masalah. Opa. Opa. Purani ga tapassadia aleta menuju kematian itu. Ini yang jadi masalah. Ayo, Bu. Purani ga ipassadia aleta, Bunda, menuju kematian itu. Iya. Jangan sampai tuli taseng aleta makkada, "Weh, marajin nakai massempajang tama na ke surga." Belum tentu mesti. Ayo, Bu. Jangan sampai tuli taseng aleta makkada massempajang kayak tama ke surga. Nih, belum tentu. Betapa banyak orang yang kita sakiti hatinya setelah kita selesai sholat, di, Ibu, di. Siaga tau tacurita aja nang kuburan ki massempajang, si bolo-bolo, si nyawa, si nyawa, si massempajang. Ih, tapi dengan aku resti. Ih, ih, tapattonga bawang ni. Ih, ibu-ibu naseng cocok ni. Iya tona tu panrasa gitu. Iya. Betapa banyak orang yang kita cerita kejelekan anak pokok na curita tanya na lima nampak majillo. Timunna mani. Maga si ko Ji, ya anu niga. De' bae makkeda apa, oh, mapprotes ni. Biasa ki ko mita ka makkunrai makkoro tulis timunna, timunna, napabia, napabia. Biasa kami lo doang ko Puang Taala, "Eh, Puang, aja nang palisi timunna." Karena kan rahasia ilahi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jangan sampai kita merasa bahwa hubungan kita kepada Allah baik. Iya. Tapi kita tidak jaga hubungan kita kepada sesama manusia. Weh, tapi, Pak, ada seorang ahli ibadah yang dibenci oleh Allah. Tapi Abu Ayyub bin Hisham. Kenal Abu Ayyub bin Hisham? Tahu dia na tukang mati? Pangka tu ko suppa pa ibu makaraka kenal Abu Bakar Rasiddi nasang kenal sama makaraka, setta. Pak Abu miar tu kapang. Karena kenal di mana? Sang kenal di mall makaraka, aja maccarita mall. Saya punya pengalaman di mall, besti. Deh. Loka ko mall, masya Allah, mita mana hato matoa. Boy matoa ladda ni pimo. Matoa. Saya ni murutang ngaji. Ye. Ide apa? Ide pengaji. Boy, de nanu seng uruna pengaji tama. Ye. 100. Ya. De nanu sebai. Tallewa-lewa. Iya. 73 taung umuruna, Pak. Weh, nakande mopi bainena pi, wuh, mesra mopi. Biasa mopi katakan deh, Ibu. Eh? Riolo mi? Makkokkoe? Tapi Pak Ibu, kamu le, masya Allah, mita mana tomatoa 73 taung umuruna, Pak, mesrana luar biasa. Nappa pammula no pole kotoe nakande memang ni bainena. Boy, mesrana, Pak. Matoani. Ire. Ire pe, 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 pe. Pada pui mariolo mi. 73 taung umuruna, Pung Ji. Nakande mopi bainena makaraka. Aga toje ye. Resepna iye namakkua mesrana kasi lo tomatoe. Lo katanai makaraka, Pak. Mapa je nakua mesrata sibawa ibu naseng niga mesra makaraka. Nakuperhatikaki apa mula saliweng tu napakke baine tala tuo koewe. Naseng iya minasa kupakke iye nasaba apanna panno leppaseng maka ega balancana. Tau cekke. Masya. Oi, Bu. Oi, Bu. De to gaga tau masekke ko kanni? Ah, engka. Mega. Tabe, ya ko engka urane sekke ko kanni, Bunda Besti, aja taparakai. Tai melo tulung aja taparakai. Iya tabe. De gaga guna-gunana tu urane sekke. Tai padi. Tai pai. Nampa kapai. Idi mani ko melo ki micai. De gaga guna-gunana tu urane sekke. Iya. Bahkan iya tu urane sekke masolikang iti lain alena, Pak. Tabe, tabe, Pak. Melo dampa kamaraja, Pak. Biasa tuli kupau ya, we, aja kita parakai tu urane sekke itu, sifat sekke aja. Nasaba mage, masolikang iti lain na idi itu, Pak. Iko sekke iki. Mapa nangko sepertanggungjawabkan itu ada mutabe, tangkalinga, Pak. Biasa kita mau ke pengadilan agama, Pak. Oh. Oh. Biasa kita mau ke pengadilan agama, tapi aku de panang ketabe. Okko pengadilan agama, Pak, banyak perceraian terjadi gara-gara apa, Pak? Perceraian, Pak. Tau massara make ko pengadilan agama, Pak. Siddimi yang paling utama penyebabnya. Magi itu melo massara sibawa. De na ku melo cauna. Iya, tara iya, Pak. Maga ki, siaga ni ana jaji na soe. Engka na tellu. Kada ke apa ya, sana tellu ni anata jaji, nappa ki sadar. Magi na melo ki massara soe. Na tapi sajinna, Ustaz. Iya ko engka urane na tapi sajinna ko kanni, hai karitutuki. Masolikang iti lain na idi matutu. Kalau istri kita tidak ridho, istri kita tidak terima, nasaba tetapi sajitta mengadu di pengadilan agama. Dia bayar berapa, Pak? Itu ya, Pak. Ah, jangan pura-pura tidak tahu, Pak. Siaga namaja, Pak? Ya 10 sebbu, Pak. Jangan pura-pura tidak tahu, Pak. Dia bayar 10.000 sebagai uang pengganti iwad. Itu yang dibaca di Sighat Taklif, memang. Iya. Mengadu istri pengadilan agama, dia bayar 10.000. Jatuh talak satu, Pak. 10 sebbu nawaja, Pak. Siaga linna iti laie, Pak. Ya? 50 na. 50 iti laie, Pak. Idi 10 mi sebbu. Engka tau ko pengadilan agama, Pak. Tabbahani, Pak. Jadi aja kita sekke, Pak. Bahkan iya tu urane sekke, Pak, tabe, salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kubur gara-gara tabe, tabe, Pak. Magai? Tabe, Pak. Engka seddi wettu, Pak, tabe, Pak, kada maki apa ina kapau-pau Ustaz, kualesiki dalilna iye. Engka seddi wettu, Pak, jokka-jokka Nabitta sibawa sahabat. Makkedai Nabitta, "Eh, sahabat, engka je itu, kiburu yolo." Makkedai sahabat, "Mapa nangka Rasulullah?" "Iya, engka tu kiburu dua," naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loi napaccingi sahabat, betul. Makkedai Nabitta, "Dua penghuni kubur itu, wahai sahabatku, disiksa oleh Allah." Salah satu kelebihannya baginda Rasulullah, iya ko engka toi sessa ko kiburu nangkalinga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah? "Penghuni kubur ini laki-laki dan perempuan semuanya disiksa," kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda sahabat, "Mapa nangka naisesse kasi lapung urane ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Iya naisesse lapung urane okko kiburu'na, satu, nasaba sekke i lokko ri indo anakna." Bapak. Bapak. Oh, iya, iya, iya. Aja kita sekke. Maksudna apa, engka memang toje tu urane, Pak, iya panalengi dui benena ko makkibue proposal. Di. Maksudna ampe ko, Ustaz? Kada pi baine. Opa, makasih ko. Melo ko lo pasae. Ah, melo melli. Kalau melli bale, siaga lina bale, 20 sebbu. Oh ya. Abi, melo ka melli kaju, siaga lina kaju, 5 sebbu. Abi, melo ka melli tempe, siaga lina tempe. Melo ka melli, ah, siaga si. Siaga mana? Nasa 50 sebbu. Engka 30 sebbu, tau sekke asenna. Tadi? Iya pa nakkibua, iya pa nalengi di bainena ko makkibua proposal. Tau sekke nai. Ingat, Orang yang semacam ini akan disiksa di alam kuburnya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, karena kita ini laki-laki, Pak, tidak dituntut untuk setia kepada perempuan, kepada istri, tapi kita dituntut untuk bertanggung jawab terhadap anak dan termasuk balanca. Nami kamu siki, balanca, nang sesako. Ipanu-panu iki. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ternyata pale itu rane sekke, Pak Ibu, tania makkeda makkokko mani nengkai. Oh, Pak. Oh, micai ni, Bapak. De nana sum. Iya, onna biasa makkeda, oh, ya apa yang makkeda. Oh, Pak. Ternyata iro rane sekke, Pak, tadi makkeda makkokko ni manengkai. Pada zaman Rasulullah ternyata engka memang to sekke, Pak. Iya, naroi mana? Ih, Abu Sofyan, Pak, Abu Sofyan, bainena Abu Sofyan mangolo okkona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bainena Abu Sofyan Hindung asenna. De'to gaga yaseng Hindung okko e? Hindung. Oh, de'to gaga. Makkeda Hindung. Assalamualaikum. Makkeda Nabitta, "Waalaikumsalam, Hindung." Aga ko, Indung? Engka je melo wakkutanang, ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, aga si melo wakkutanang, Indung? Ya Rasul, wedding ga yala duina lakkai namu de' napudang? Ewo, tangkalinga, tangkalinga. Makkedai Hindung, ya Rasul, engka jero melo wakkutanang, wedding ga yala duina lakkai namu de' napudang? Aga naseng Nabitta? Ewo. Aga naseng Nabitta? Wedding. Iya ko sekkei. Iya, tapi iya ko tamani WC we, lo naki coro-coro dompe'na. Iya ko engka 1 juta, alamui 100 sebbu. La mata doi. Alamui pale 200 sebbu, langoa. Iya ko engka 1 juta, alamui 200. Matterruki loko pasae, Bunda Besti, alliangi bale cepa, alliangi bale maronang, bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Iya ko engkani la sekke mappoloi-loi lisu lo bolae. Sayang, mboki. Ah. Loppe ya, ibennaki. Loppe ya. Deh. Pudanni Besti makkeda, "Weh, sayang, onnangnge mopa je ele tu pole ka pasae malliakki bale. Engka tu ko yase'na mejangnge tu." Loi nabukka bapae. Oh, eppa coklat. De sambunganna mana moje roe. Sambunganna mana. Loi nabukka bapae, "Kedai, kanja paja pale pakanramu sayangnge." Pudanni Besti makkeda makanja memang tu kudu ikocci. Masuro kesekki. Masya Allah. Jadi, salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kuburnya gara-gara sekke. Tulisu siko Abu Ayyub bin Hisham. Iya, iya. Oh, iya, tete serani. Baik, baik. Abu Ayyub bin Hisham, Pak, seorang ahli ibadah, tapi dibenci oleh Allah. Satu ketika Abu Ayyub bin Hisham moto'i mala wae jenne. Iya. Nasaba iyaro Abu Ayyub bin Hisham setiap malam tuli moto massempajang tengnga benni. Oi, Bu. Oi, Bu. Biasa maneng moki moto tengnga benni? Moto ki maga? Moto teme. Masa toni massempajang. Tabe hedena yang manenna to matinro itu, Pak, iteddu ko Puang Allah Taala melalui teme. Iya tu temewe pammase itu pole ri Puang Allah Taala. Aja tapandang enteng itu temewe, Pak, Ibu. Iya, rata-rata ko tommoto teme tette 1, tette 2, tette 3 ni padi. Makasih. Iya, tabe natadduki tu Puang Allah Taala, alarm nalengi Puang Allah Taala, makkeda, "He, he, he, otoko." Anu, agar-agar. Iya, natadduki tu Puang Allah Taala. Otoko. De, na manenna to matinroi Puang itaddu ko Puang Allah Taala, de. Makanya to sukkuru iya ko moto ki teme. Artina, iya ko moto teme, malaki wae jenne. Loki massempajang, de apa je idi. Iya ko to moto teme biasa de natabukka matae, tatutu matae, to teme mato. Ni padi. Padahal alarm nalengi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Otoko, sempajakko." Pammase nalengi Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Jadi, Abu Ayyub bin Hizam setiap malam dia bangun sholat tahajud. Satu ketika, meloi mala wejenne ko bujunna engka maneng tau mabbaju putih. "Weh, siapa gerangan engka?" Naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah." "Terima kasih banyak ya Allah. Takiringang malaikat lokko bolaku. Inilah buahnya saya sholat tahajud setiap malam." Makkedai Abu Ayyub bin Hisham. Jadi, aga tosi je tu pale mukatenni. Wah, iya nih. Inilah buku setiap malam hamba Allah yang bangun sholat tahajud. Tugas saya untuk mencatat itu. Jadi tabe, Pak, ya. Iya ko to moto massempajang tahajud, Pak, Ibu, ada satu malaikat yang ditugaskan oleh Allah. Mulai dari pertama sampai hari kiamat. Iyaro tugasna alena, catat manengi tau motoi massempajang tahajud. Oh, motoi, motoi, ira, motoi, motoi, motoi. Jadi ko de' nengka to moto massempajang tahajud, Pak, de' ki gaga okkoro asenna, bobbo'na malaika'e. Deh, coba deh. Jadi moto naki matu. Insya Allah. Makkeda Abu Ayyub, berarti engkani asekku okko tu. Makkedai malaika'e, iya naje leppakka okko bolamu Abu Ayyub e. Setiap meloka moki asemmu, tuli nacciakka Puang Allah Ta'ala. Hai malaikat, jangan engkau catat namanya Abu Ayyub bin Hisham itu. Makkedai Abu Ayyub bin Hisham, maga tosi. Abu Ayyub, memang hubunganmu kepada Allah bagus, makanja sempajammu, makanja sempajang tahajudmu, tapi engkaro bali bolamu, malasa de' nengka mucelle-cellengi. Engkaro sele-selemmu, ih, sideppe bola mokko sima laga-lagamu, de' nengka musicocok. Ih. Ayo. Ayo. Aja tu salah-salah mabbali bola. Aja. Ayo. Seorang ahli ibadah dibenci oleh Allah. Karena kenapa? Siddimi, Pak Ibu, tidak peduli terhadap, iya. Si bombe-bombe, wai. Ayo. Oh, besti. La yadkhulul jannah, kata baginda Rasulullah. Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Terus semua tu disanga silaturahmi? Memutuskan tali silaturahmi? Terus semua tu disanga? Apa? Iya, si bombe. Si bombe. Niga engka bombe na okko? Angka memang ni jarina. Alhamdulillah. De' gaga tau mangaku. Tapi bundai, la yadkhulul jannah, kata baginda Rasulullah, tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahminya. Sisala-sala mabbali bola, apalagi massilaturahmi sisala-sala. Wih. Ayo. Tabe he wijanna almarhumah Bunda Hajjah Masita, mboi tu anakna, mboi, mboi, mboi. Oh iya, tabe silessureng. Apparingerrang di, apparingerrang. Aja ki nengka tu sisala-sala, apalagi massilessureng ki. Masya Allah. Apa kata Ibunda Hajjah Masita di alam kuburnya? Malaikat, mapa je nakua je terranna je kiburuku e? Mapa je nakua loanna je kiburuku e? Apa kata malaikat? Sita, anakmu, lakkaimmu napasipulungekki tau okko kanni makkokkoe wehe, naillau doangengngi, narampe-rampeangngi aya'na Puang Allah Ta'ala. Itulah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kuburmu, wahai Hajjah Masita. Makkedai alena almarhumah, "Weh, terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak. Sayang," napudangngi ro lakkainna, de' mi nangkalinga. "Weh, sayang, terima kasih banyak. Sarangnge, oh sayang." Ih, napudangngi lakkainna makkoro. Sarangnge itu kan tanda cinta, Ibu, di? Iya. Iya. Sarangnge itu tanda cinta, Bunda. Iya. Napudangngi lakkainna ko alam barzakh, "Weh, terima kasih banyak, sayang. Terima kasih banyak, Nak, weh. Untuk pagaya punnai wija makkoi Puangnge. Alhamdulillah, ya Allah, Engkau memberikan saya keturunan-keturunan yang saleh dan saleh, ya Allah. De' namalaga-laga, Puang." Ya. Iya tu kanja'na tabe ko engkaki massilessureng, apalagi anaknya almarhumah Ibunda Hajjah Masita te. Tabe annakki tu sibawa aja ki nengka tu mallaga-laga silessureng. Aja ki nengka tu sisala-sala, tu sipekka-pekka, jangan. Iya. Kapan kita bertengkar di dunia, massilessureng de' nengka tu sicocoki, maka orang tua kita yang merasakan azabnya di alam kuburnya. Tabe pakkulingaki Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apalagi ko tallagai waramparanna tomatoatta. Wih, tabe, tabe. Oi, Bu. Oi, Bu. Apalagi ko tallagai waramparanna tomatoatta, Pak Ibu. Apa kata baginda Rasulullah kepada sahabatnya, "Hai sahabat, meloko ga mite ahli neraka berjalan di atas dunia?" Maka dari sahabat, "Ya Rasulullah, siapa mereka?" Mereka yang bertengkar akan harta warisan orang tuanya. Nallagai waramparanna tomatoanna, itulah mereka ahli neraka yang berjalan di atas dunia, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mallagaki massilessureng, sipikka-pikkaki massilessureng, jangan, Pak. Bahkan apa kata almarhum almarhumah kita, ibu dan bapak kita, iya ko leleni lo ri pammasena tomatoatta, Pak Ibu, nangkaki mallaga-laga, sisala-sala idi massilessureng makkolino. Apa kata orang tua kita di kuburan? Ya Allah, cilaka paga iya punnai wija, Puang. Weh, cilaka paga iya kasi e. Eganna muna kaje kasi anakku jajiang, tapi manga je kasi na mallaga-laga. Saya ini kuburan saya gelap, kuburan saya menjadi sempit karena engkau, ya anakku. Mapa je kasi na de munannangika, mapa je kasi mallaga-laga massilessureng, mapa kasi na de muruku-ruku massilessureng. Cilaka paga iya, ya Puang, cilaka paga. Oleh karenanya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja kinangka tu sisala-sala, Pak Ibu. Iya. Wijanna almarhum, tabi almarhumah Hajjah Masyid, tabi. Demi Allah, beliau almarhumah ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Tabi demi Allah, ada dua janji Allah. Barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Tabi. Nigi-nigi tau pura palejjai palakkajena okko tana Mekkah, makkotoparo Madinah, engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Surga dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Jadi sukkuruki idi to pole Mekkah. Oba. Oba. Pole mana ni Mekkah? Oh, Wakkah. Oh, alhamdulillah, ko pole ki Wakkah. Dio-dio moki. Oh, Besti. Oh, mana nange Makkah? Oh, loki mo, loki mo. Tapa seleta, Bunda, tapa seleta. Ibu, Ibu. Tapa seleta lo Makkah. Ya, ko lisuki pole matu matasi pudangi bapakna. Weh, sayang, Pak, elo kalau Makkah. Makkeda bapak, "Elo na ko niga ji macakku?" De tapassaleta, Pak, talpassaleta. Mate gammaki, Pak, na de nangka talejje tana Mekka makkoro paro Madinah, Pak, sessekaleki tu, Pak. Iya. Sessekaleki, Pak. Iya. Saya yakin maega mana je duita tu, Pak. Maega mana je duita tu, Bunda Besti. Mitau mi ya ko poleki de gaga balanca. Kamu koro. Ih, tapassaleta, ih, ko mate, mate sekaleki, Bu. Masa sekaleki. Iya. Ustaz, meloki je lo Mekka, Ustaz, tapi de gaga dui. Tabe, tania to mega dui na lo Mekka. Pak, tabe. Tania to mega dui na lo Mekka, Pak, tania. Iya tu tole Mekka, tau yobbi e ko Puang Allah Taala. Namu mega dui ta ko de nobbi ki Puang Allah Taala engka, Pak. 1.400 orang lebih, Pak. Jamaah reguler tahun ini, Pak. Pole ke Mekah? Di. Padahal pura nawaja lunas. Engka jamaah puroda, jamaah puroda. Siaga nawaja? 300 juta. Iya, Pak. Iya naundang mammanasi haji, Puang. Iya naundang mammanasi haji, aja nung teppuaki kamponna. Iya. Iya naundang mammanasi haji, to penra, Pak, si kampotta e. 300 juta nawaja, Pak. Makkutana memang ka iyaro sonaero. Iya, pura te massempajang Juma, namammanasi. Akkaraka engka nagaji anutta, Ibu? Pisahata nasa, alhamdulillah, sas engkana. Ternyata iyaro pisa yalengngi ko terpelle, pisa tenaga kerja. Lettu yakko jadda, ikurung yakko jadda selama 28 hari, wettunna rewa nasa, wai, sessa pagaini. Ikurungi, de nangka namasusu okko jadda, Pak. Appanrasui, tarungkui. Pura mani malleppa. Nah, kebetulan iyaro terpelle berurusan dengan pemerintahan Arab Saudi, akhirnya kasi ipalisu rewa iyaro tau. Maka ega, Pak. Iya, makanya hati-hati ki. Ibu, melo gammaki masiga mancaji aji di. Puroda. Ai, aja na, aja na. Dek, de gaga na puroda makkokkoe. Dek, engka motu Haji Plus dibayar 273 juta, tapi tetap motoki mangantri. Iya, engka moto tu engka. Tapi iya tu purodae, purodae, hai, aja na. Aja na, Pak, di. Iya. Almarhumah Ibunda Hajjah Masyita, Masya Allah, sudah dijamin oleh Allah. surga dan dijamin matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Magi poleni Makkah. Jadi tabe pae, tania to megai duitna lo Makkah, tapi to iyobbi ko Puang Allah Taala. Pekkogi carana ko meloki nobbi Puang Allah Taala. Opa, opa, eloki musengi? Oh, matindahnya apa? Oh, Ibu. Oh, Besti. Eloki kamu sengi? Napaguru kita panritata, Bunda. Setiap di sujud terakhir ta aja takkai ulutta sebelum taillau yokko Puang Allah Taala. Apa doanya? Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Iyana tabaca, poncomi pae. Setiap sujud terakhir ta taillau yokko Puang Allah Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Ya Allah, berikanlah kami rezeki, ya Allah. Talengnga kasi dalle, Puang. Bara weddikka massiara okko dua tanah harammu, Madinah makkutoparo Makkatul Mukarramah, itu artinya. Di, Ibu di? Ibu. Barang siapa yang istiqamah membaca ini, de nawedding mate sebelum nalejjai tanah Makkah makkutoparo Madinah. Itu janji Allah. Tapalani? Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Ustaz, wedding jaji Ustaz, siapa lai makkokkoe Ustaz? Tapi pas puraki manre panada yang lupa isi. Adakah? Panada? Apa mitu beppana ko to mattasia? Iya ko tania panada, jalangko. Iya ko degaga jalangkote, cantik mah. Iya ko degaga cantik manis, risoles. Iyolona Ustaz e, manessa ni, manessa toni. Iya mani depa na manessa. Oh, onde. Onde, onde. Iya ko tania sikapur, onde, onde. Apa Ibu sidang cai, Bu? Mattaunna Bunda tuli. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz, wedding jaji apa lai makkokkoe Ustaz e? Tapi pas pura siki manre panada yang lupa isi jaji Ustaz. Wedding kai pabbasa Indonesia, wedding. Wedding kai pabbasa Ogi Ustaz, wedding. Tatajeng dia, ya, to protes. Oh iya, tambahi, tambahi jolo 5 menit, pidi, 5 ladda ni je. Iya, di. Iya ko sujud na kita terakhir, iya ko de tapalai bahasa Arabna. Iya ko iya aja na daripada tapalai. Loki massempajang barajama. Menre ni Pu Imang, Allahu Akbar. Engka mopi diawa mappikir, Allahumma. Allah, apa tu nasanga tu Ustaz mesti? Allahumma, ai, apa tu na baca-bacana tu? Allah. Wih, melo ni mabarasalla Pu Imang, Allahumma, Allahumma. Weh, nambah sisengi doa makan, Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Masya Allah. Jadi, iya ko de tapalai bahasa Arabna, tapabbasa Ogi kana. Apa tu bahasa Ogina? Eh, Puang, talengnga kasi dalle Puang, baru weddikka kasi lo Makkah makkutoparo Madinah. Allahu Akbar. Tapahanni? Cuma aja tapalletoi lila, Bunda Besti. Aja tapalletoi lila. Ayo. Dalam hati. Di? Nasaba panna engka bahasa Indonesia, engka bahasa Ogi lalenna sempajangnge, de nassa sempajangnge. Jadi, dalam hati. Ustaz, malampe mopi tu, Ustaz. Engka ga tu mapponco-poncona, Ustaz? Engka, tangkalinga mena. Iya kami nama ponco ini, di. Aja tapau-pau ya, aja tapau-pau ya. Okkomi kanni kupau ya. Iya ko sujud naki terakhir, Bunda, napaguru kita panritata aga ipau. Eh, Puang, meloka lo Mekah. Allahu. Tapahanni, maponco ni? Iya ko iya de mopa tapahangi buntu tonganni. Iya, Pak, iya ko iya mopa de tapahangi, ai buntu ni. Allahu Akbar. Subhana rabbil Allah wa bihamdi, subhana rabbil Allah. Eh, Puang, meloka lo Mekah. Allah. De mopa katapalai, Pak? Oh iya. Akkara ka buntu ni ko iya lagi ponco de patapalai. Insya Allah, barang siapa yang istiqamah membaca ini, de nawedding mate sebelum ipasirunti Puang Allah Ta'ala okko Mekah, makkotoparo Madinah. Ini janji Allah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Deh. Jadi, orang yang sudah ke tanah suci dijamin oleh Allah surga dan dijamin oleh Allah husnul khatimah. Iya. Tabe Pak Ibu, engka mopa siddi napagguruangi to panritata. Iya, ko meloki masiga lo Mekah, masiga ni. Pak Ibu, Pak Ibu, insya Allah sitaung mi tabaca iye. Iya. Sebelum tidur bacaki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Wa. Biasa mo tabaca surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Iyarega iya ko malam dua ye surah ye deta, de nengka tabiasa jama Yasin nah. Setiap malam bacaki surah Yasin sebelum tidur, insya Allah. Sitaung mi Bunda, surah Yasin tabaca, nobbini Puang Allah Ta'ala lo Mekah. Sebelum tidur, ko purani tabaca, melo doang ni ko Puang Allah Ta'ala, Puang, melo ka kasi lo Mekah. Deh? Tapahani? Iya ko genne sitaung tabaca na depa nobbiki Puang Allah Ta'ala lo Mekah, tambaiwi surat tanah. Jokkana kitu. Ya? Pimang, surat tanah. Mas, bettuanna, siapa yang membaca surah Ar-Rahman, siapa yang membaca surah Al-Waqiah, siapa yang membaca surah Yasin, tabe akan diluaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan niat, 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 niat. Deh, insya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, lisu sika lo ko wijanna almarhumah. Itambai jolo 5 menit, Dek. Itambai jolo 5. Iya. Tabe wijanna almarhumah. Engka tu dua natajeng kasi to matewe, Dek. Nadi, selessureng, engka dua natajeng alena almarhumah Hajjah Ibunda Masita. Apa yang dia tunggu yang pertama adalah doa. Tania doi. Iya. Doa. Jadi tabe, he, selessureng, anakna almarhumah Ibunda Hajjah Masita, setiap kalian berdoa, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya almarhumah Hajjah Masita. Bukan untuk mereka saja anakna almarhumah, tapi untuk idi maneng, Pak Ibu. Iya, ko leleni lo ri pammasena tomatoatta, engkani ko yawana caliro'na kiburu'e. Setiap anaknya berdoa di dunia, Rabbighfirli, Puang, addampeng kasi dosana kasi dua pajajiakku, Puang. Addampeng kasi dosana kasi indokku, Puang. Puang, luaskan kuburannya, ya Allah. Hindarkan dari siksa kuburmu, ya Rabb. Jadikan kuburannya taman-taman surgamu, ya Allah. Allah langsung kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Millau doangi anakna almarhumah Hajjah Masita, Masya Allah. Terima kasih banyak, Nak. Engkau doakan saya. Iya. Tapi Pak Ibu ya, yang utama dia tunggu orang tua kita itu adalah paddoangenna wijanna. Bu. Bu. Mau lo yang mana nih? Ada, Pak. Iya, kaminang natajengnge almarhumah adalah paddoangenna wijan. Makanya tadi dia nata, Ibu. Iya, tinro ni kasi. Purani manre panada, purani ki makan sama, makan panada, Nak. Tadi dia nata, Bunda, tadi dia nata, tadi tapassikola agama nata. Tapassikola agama. Iya mitu anata, mate pitu ijai, nappa paja millau doang tomatoanna. Dia gana kuah, Bung Haji. Tuli tellau doang mopi tomatoatta, Bung Haji. Iya. Setiap pura ki massempajang, Bu Imam, tellau doang, iya. Cakkaruddu ni, tapi Imam. Tinro rakki. Masya Allah. Ini, mami, ai, biasa ya ko maccarama kanang kata matinro, masiga tu mate. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tadi dia nata, Bunda, tadi tapassikola agama. Di, nasaba iya mitu anakta mate pitu wijai nappa paja millau doang tomatoanna. Iya. Iya ko lakkaitta mani, Bu. Oh, Ibu. Oh, Besti. Ai, iya ko lakkaitta mani tataja millau doangengngi sampai mati. Iya, tabe, tabe, tabe. Apalagi ko malolo mopi. Iya. ko matoani, wedding jaji setia sampai akhir. Tapi ko malolo, sanoi. Namateki. 1-2 bulan wedding mopi ndello doangang beppa, ya apa? Nampeng kasi dosana, kasi baineku, kasi Tapi wedding jaji 5 bulan yang akan datang macan. Wedding jaji 1 tahun yang akan datang, bot. Botting mabbene. Tapi melo ka makkutana muda, kira-kira ko pura mabbene, na ilaro kamu pi kato de? Ide moto tu makkeda, de na. De na, ide moto je tu makkeda. De na. Yang akan mendoakan kita tuh anakta mi. Makanya tadi di memang anakta makko kita pasti sekolah agamai. Tapi iya ko kuitai alena bapae, tau setia toi. Iya. Iya, ama coani je. Iya. Iya ko malolo mopi, ai curiga mopa, iya ko malolo mopi na mate bene. Ai. Iya. Bangsaku iya ko mate beneku, ai de na pa macoana. Oh, itu na matinro pa micawamu. Oh, iya. De na matinro. Cuma na anu reki, narasapi ro Tasya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi, tabe, he, yang kasih kualekki oleh-oleh Bunda. Di. Ustaz, iya ro kasi anakku, Ustaz, kusuro kasi lo mangaji, Ustaz. Wih, lo mi kasi mannange-nange, Ustaz. Engka konrongan nange-nange ko kanni. Iya, Ustaz. Engka jero kasi pappatarang ati, wa dikasi yalengi wijai. Tapi iya na kualekki Bunda, di. Iya nih, Ibu. Iya nih, kualekki terakhir nih. Setiap ele takatenni ulunna anakta. Ibu, ulunna. Ulunna. Anakta ulunna. Tania ulunna bapakna. Itu iya. Ulunna anakta. Ulunna bapakna. Iya ko ulu curita. Setiap ele Bunda takatenniwi ulunna anakta. Bacakangi dua surah. Iya nih, iya nih, iya nih tabani, ini tabar riwayat. Dua surah tapala manenni Bunda. Dek, yang pertama bacakan surah Al-Kautsar. Tapala mo surah Al-Kautsar? Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wan, inna syani'aka huwal. Oke, satu. Yang kedua, sementara takatenni mopi ulunna anakta, bacakangi surah Al-Qadar. Tapala mo surah Al-Qadar? Iya ko de tapala iye, inna anzalnahu fi lailatil qadri, lattu cappana. De? Tapi aja sitakatenni baja anakta. Nah, inna anzalnahu fi lailatul qadri, lattu cappana. Lako. Masuna paccappui. Jadi, tapalani Bunda, surah Al-Qadar sibawa surah, takatenni ulunna, Dek. Ulunna. Ulunna. Iya, anakta. Oh iya, nah, sudah, sudah. Mau berhenti, oh, mau sasna. Iya. Iya, baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, cau ni kasih anak. Naseng apa je sili natambai, natambai, natambai. Melo naki manre panada na. Baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkoni ro wala siparangarang Bapak Ibu, ya. Mudah-mudahan insya Allah napasiruntu mopi Puang Allah Ta'ala. Mappasa sika terakhir lokko wijanna almarhumah tabihi, tuli tello doang selessurang alena almarhumah Ibunda Hajjah Masita. Insya Allah, iya kuangkaki anakna idi rukungi, de nangka susi sala-sala. Insya Allah, yang akan merasakan kenikmatan di alam kuburnya adalah ibunda kita. Tapi tabe selessurang, iya kuangkaki sisala-sala massilessurang, sisala-sala pekkaki okko lino. Tapi yang merasakan, tabe, yang merasakan siksaannya adalah orang tua kita, almarhumah Hajjah Ibunda Masita. Itulah yang dimaksud mate ni si tomatoae, tapi wedding mopi kiringa paccalla nasaba magi engkaki sisala-sala okko lino. Jaji aja kitu sisala-sala silessureng. Di, iya pale iya ko engkaki sisala pahang, maka mari menyambung silaturahmi kembali. Nasaba magi inenengi kasi tomatoatta Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkoni ro kapang ada seperang-arang Pak Ibu aja nako makkutana maka ditambai pi kato de. Yang jelas melo nappaja. Biasa, cauna. Terakhir, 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 Pak Di. Bapak, terakhir. Iya. Kebetulan terakhir, sini pi. Iya. Kebetulan iyaro sidappi bolai engka konter, Pak, konter. Ibu, konter. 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 Iya, anu pulsa. Iya, pappakanja HP to, Pak. Setiap melo ka masua salappa ke sika suruwa pasi gajas makkutana ro nanae. "Eh, Ustaz, melo sika pallo matasia?" Makkada ka, "Iya, Nak." "Kenroki, Ustaz?" Makkada ka, "Okko Kanni." Nasaba tu mattaja-taja situ pale beppa. Makkada, "Wai! Aja jolo mata, kucuritakki, ya kucuritammi, muda kucuritammi." Makkada ka, "Aja jolo mattaja beppa, Nak. Issa kara to masekke gato ya korta mabessa ga." Tandampa ku je tama ko, imange. Makkada ka, "Issa kore to masekke ga je to ya ko Kanni to mabessa ga." Masuk. Oh iya, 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 type. Masukna ya ko engka alhamdulillah. Iya, iya ko de gaga tapi milo tulung atau usahakan laloi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilo doangang alena tomatoatta almarhumah Hajjah Masitah. Mudah-mudahan insyaallah engka rilolongenna dappengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhumah Hajjah Masitah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. الحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر لها. اللهم اغفر لها. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Eh, Puang, padampengi sininna dosa-dosana almarhumah Hajjah Masitah, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu'e makkutoparo marajae, Puang. Eh, Puang, maega tu kasi pakkasiwianna almarhumah Hajjah Masitah, ya Allah. Tapalepi-lepi sininna appala pakkasiwianna almarhumah. Tapancaji paraga-raga, tapattamai okko ri suruga pammaseta, ya Allah. Eh, Puang, tapaloangi kasi kiburuna almarhumah. Tapabelai pole okko passesana kiburutta, Puang. Tapancaji kasi kiburuna taman-taman surugamu, ya Allah. Eh, Puang, engka mopa tu kasi lakkainna nasalai almarhumah Hajjah Masitah. Eh, Puang, talengngi adisingeng, Puang. Talengngi umuru malampe, Puang. Talengngi sabbarakeng, Puang. Talengngi katabangeng, Puang, moloi sininna paccobata ri lino, ya Allah. Eh, Puang, siare-are tu ija-ija nasalai almarhumah Hajjah Masitah, ya Allah. Liwa tu kasi batena napoji indo'na, Puang. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Leleni tu lao ri pammaseta almarhumah Ibunda Hajjah Masitah, ya Allah. Tabimbingi wija-wijanna, ana appona almarhumah. Tapancaji wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. إياك نعبد وإياك. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.